ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوارنا وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah, kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sampai detik ini masih memberikan kita jutaan nikmat kepada hambanya. Wabil khusus kita pada malam hari ini kembali kita menghadiri kebun daripada kebun syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mata Allah dan di mata orang-orang saleh dan di mata Baginda Muhammad. Perkumpulan kita seperti ini adalah perkumpulan orang ahli syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting asal niat kita ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kada lain untuk membahagiakan hati Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada mustahil, insya Allah kita dikumpulkan dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu nikmat kita dimudahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengucapkan salawat dan salam kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mulut kita itu mudah untuk membaca salawat, ketika mulut kita itu mudah untuk mengucapkan salam kepada Sayyidina Muhammad, itu disyukuri. Kenapa? Karena kebanyakan manusia, banyak daripada manusia kada dikaruniai oleh Allah muntungnya itu ketuju berselawat kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabil khusus orang yang belum masuk Islam lagi. Orang yang belum masuk Islam, bahkan orang muslim pun banyak yang belum dikaruniai oleh Allah, inya itu suka memuji Sayyidina Muhammad, inya itu suka untuk berselawat kepada Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu disyukuri, alhamdulillah. Kita malam hari ini membuka majlis. Insya Allah, jar tuan rumah tadi handak minta ngaran. Lambat kah hujannya? Kada basah kalo lah. Insya Allah kada basah. Kada apa-apa, kada hujan batu jua, hujan banyu. Ya Allah. Mudah-mudahan berkah langit tu. Pembukaan majelis dibacakan maulid Sayyidina Muhammad, wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarak. Diturunkan Allah daripada langit itu adalah banyu yang berberkah, ya, banyu hujan. Apalagi di tempat sini, inya menjadi saksi kena, hujan itu menjadi saksi bahwasanya, "Ya Allah, ulun turun semalam, ya Allah." Setiap tetes daripada air hujan turun, inya untuk, apa, untuk ke bumi menyaksikan, "Ya Allah, ada sebagian hamba pian, ya Allah, yang mengagungkan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Yang penting kena pas handak bulikan ampih. Ngalih kena handak bulik, ya Allah, handak bulik kena. Ya. Jadi kita membuka majlis, insya Allah majlis ini sebulan sekali, insya Allah di sini, yaitu membaca burdah. Membaca burdah. Tapi pembukaan ini kita baca maulid, membaca burdah, insya Allah, karangan Syekh Muhammad bin Said Al-Busiri. Dan majlis ini insya Allah ulun ngarani majlis Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ada hubungan kita lawan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majlis Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يا إمام الرسل يا سندي. Kenapa jadi ulun nyuruh ading ulun membaca itu tadi? Supaya kita pembukaan majlis, kita bahwasanya kita harus tahu. Ya Imam ar-Rusul, wahai imam segala para rasul, ya sanadi, beliaulah sanad kita. Amunnya handak bersanadkan ilmu, harus bersambung dengan Sayyidina Muhammad. Amunnya handak bersedekah, harus bersambung niat atau kebaikan itu dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amunnya handak berakhlak mulia, harus bersanadkan dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amunnya handak sembahyang, harus bersanadkan dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Handak berbakti kepada kedua orang tua, seluruh apapun amal yang baik itu harus bersanadkan dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena amunnya terputus daripada Sayyidina Muhammad, kita kada menjamin orang yang terputus itu sanadnya ke mana? Amunnya kepada Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad sudah dijamin Allah Ta'ala masuk surga. Mudah-mudahan kita terkumpul dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada lain, majelis ini adalah majelisnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi dibacakan burdah, ha? Burdah. Ya Imam ar-Rusli ya sanadi, ha? Anta ba'dallahi mu'tamadi. Engkau, wahai Baginda Muhammad, setelah Tuhanku Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkau pegangan kami, wahai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Handak bemajlisan harus bersanad dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya apa? Supaya kuat. Ya. Orang yang paling dicintai Allah, orang yang paling kuat hubungannya dengan Allah adalah Sayyidina Muhammad. Amunnya handak hubungan majelis ini kuat dengan Allah, harus bersambung dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jangan ada yang takutan bid'ah tu jar. Bid'ah tu jar, baca maulid apa baca burdah itu kada ada dalilnya. Ya. Jangan maumpati itu. Ya. Kita emang sanad kita sudah bersambung kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sanadnya Imam Busiri pun itu jelas sudah sampai kepada Habibuna Muhammad. Dan beliau pun mengarang burdah ini ketika apa? Ketika beliau bermimpi dengan Sayyidina Muhammad. Bahkan ada di bait syair situ ditambahi oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beberkah banar, siapa yang membaca burdah mulai awal sampai akhir, Allah Ta'ala karuniai inya seperti membaca Dalail Khairat 10 kali khatam. Dalail Khairat 10 khatam pian beliuran. Jangankan 10 khatam, sebuting hizib ja. Ya. Tapi ketika membaca burdah diberi Allah karunia 10 kali khatam membaca Dalail Khairat. Ini harus sekali lagi, nah, ini harus di apa ya lah, harus diberitahu, harus pemikiran manusia itu bahwasanya majelis-majelis nang kaya ini, nah, majelis-majelis nang kaya ini, ini sebenarnya memberikan manfaat dan memberikan keberkahan dunia dan akhirat. Yakin kada lawan Sayyidina Muhammad? Yakin kada lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Siapa yang memandang sesuatu yang dipandang oleh Allah Ta'ala biasa, lalu dipandangnya luar biasa, maka inya akan biasa. Tapi apabila inya memandang sesuatu yang dipandang oleh Allah Ta'ala luar biasa, lalu dipandangnya dengan keagungan, maka diangkat oleh Allah Ta'ala pangkatnya sampai inya menjadi orang yang sangat luar biasa. Contoh, yang dipandang Allah Ta'ala, apa yang pandang Allah Ta'ala luar biasa, pandangan orang awam tu biasa aja. Misal, ini misal nih barang aja lah. Misal, ulun barii pian selawat sekali, nah, amalakan ja ulun, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ulun barii pian. Lawan di tangan ulun sebelah kiri ini ada duit 1 miliar. Contoh tu barang aja ya kalo lah. Makanya handak melihat pandangan orang nih, nah, ahli dunia lawan ahli akhirat, orang itu kejuluan akhirat. Pian memilih selawat sebuting nih kah memilih 1 miliar kah? Kada boleh keduanya. Oh, culas keduanya. Ini disuruh pilih. Ya. Disuruh pilih. Siapa yang memandang selawat ini biasa, padahal di mata Allah ini luar biasa, maka inya akan menjadi biasa. Ini selawat inilah, nah, selawat sekali jar. Di pandangan Allah ini luar biasa. Ketika dipandang oleh Allah Ta'ala luar biasa, lalu dipandang kita biasa, nah, selawat sekali jar. Kita pandang biasa ini nah, maka kita akan menjadi biasa di sisi Allah. Tapi amunnya 1 miliar, kita pandang ini dengan luar biasa, padahal di mata Allah Ta'ala 1 miliar ini apa ada? Hah? Kita pandang dengan pandangan ta'zim. Kita pandang dengan, wah, 1 miliar jar. Beda lawan diberi selawat sebuting, biasa aja. Mencoba mulai detik ini, apa yang dipandang oleh Allah luar biasa, kita pandang luar biasa. Pian tahulah dunia seisinya, jangan 1 miliar lah. Makanya ulun contohakan nih, ngalih jua pang masalah duit nih lah. Nah, ya, orang tuh kebanyakan yang ketuju lawan duit ya kalo lah. Nah, dunia seisinya, seisi-isinya tahulah di pandangan Allah seperti apa? Seperti sayap nyamuk. Sayap nyamuk, siapa yang handak nukari? Siapa yang handak nukari? Kalau ada yang nukar, 100 rupiah kada payu. Hah? Itu hadisnya Sahih Muslim. "Lau kanatid dunya ta'dilu indallahi janaha ba'udah ma saqa minha kafiran syarbata ma." Hadisnya sahih. Dunia di pandangan Allah Ta'ala dan seisinya seperti janah. Lalu kita pandang luar biasa dunia ini nih, jadi biasa kita di sisi Allah. Napa jar Sayyidina Muhammad? Lihatlah pandangan Sayyidina Muhammad, pandangan yang bujur, yang bersanadkan bujur-bujur sanadnya sampai kepada Sayyidina Muhammad. Kaya apa garang pandangan Sayyidina Muhammad? Napa jar Sayyidina Muhammad? "Rak'atal fajr khairun minad dunya wa ma fi." Dua rakaat sembahyang sebelum sembahyang subuh, usalli sunnatal fajr rak'atain, imbah adzan lah, imbah adzan sembahyang sunat dua rakaat, imbah sembahyang, sebelum sembahyang subuh, sembahyang dua rakaat. Yang dua rakaat ini nah lebih bagus, lebih afdal daripada dunia dan seisi-isinya. Itu pandangan Sayyidina Muhammad. Siapa yang mau umpati pandangan Sayyidina Muhammad akan selamat. Ayo. Makanya kenapa jar ulun biasaakan biasanya selawat sekali. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Pian pandang ini dengan pandangan luar biasa, kada mustahil Baginda Muhammad, roh beliau datang ketika pian sakaratul maut. Karena pandangan pian besar terhadap selawat kepada Sayyidina Muhammad. Rasa cinta pian kepada Sayyidina Muhammad itu besar. Kada mustahil. Tapi amun dipandangnya ini pandangan biasa, apa Sayyidina Muhammad datang? Dipandangnya ini pandangan biasa. Amunnya handak pandangan biasa, coba jilah, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah yang memulai berselawat. Ya, mudah-mudahan kita dikumpulkan dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya sengaja majelis ini dinamakan dengan majelis Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan istiqomah. Mudah-mudahan orang kampung sini datangan jua berataan. Hah? Datangan. Hah? Semakin banyak yang datang, semakin himung hati Baginda Muhammad. Kadanya ulun pang. Ulun ni menyampaiakan apa jar Sayyidina Muhammad aja. Yang himung Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Imam ar-Rus ya sanadi, anta ba'dallahi mu'tamadi. Fid dunya wa fil akhirah. Di dunia dan di akhirat pegangan kami. Pegangan kami, wahai Allah, ha? Ingkutan kami, wahai Allah, yaitu adalah kekasih Engkau Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu burdah ini pang, burdah ini harus bersanadkan sampai kepada Imam Al-Busiri. Ulun hanyar aja mungkin tahun semalam itu maambil sanad daripada guru tuha di Martapura, yaitu Guru Muhammad Sukri Yunus. Tahu ya kalau lah di Martapura, Guru Sukri Yunus itu guru tuha, paling tuha dah wahini di Martapura sidin tah. Guru Sukri Yunus ini beliau mengambil daripada Syekh Husain Dahlan. Syekh Husain Dahlan ini beliau mengambil daripada Syekh Muhammad Salman Mulia. Syekh Muhammad Salman Mulia beliau mengambil daripada Syekh Muhammad Kasyful Anwar, pendiri Darussalam. Syekh Muhammad Kasyful Anwar mengambil sanad burdah ini daripada Syekh Muhammad Yahya. Syekh Muhammad Yahya ini mengambil sanadnya burdah daripada Syekh Ahmad Az-Zakzuq. Hah? Ngalih banar disambat. Syekh Ahmad Zakzuqi. Syekh Ahmad Az-Zakzuqi, beliau ini mengambil daripada Syekh Muhammad Saleh Al-Banna. Syekh Muhammad Saleh Al-Banna, beliau langsung mengambil sanadnya daripada Syekh Al-Amir Al-Kabir. Beliau mengambil sanadnya daripada guru beliau, yaitu siapa? Asy-Syekh Ali bin Ahmad As-Sa'idi. Syekh Ali bin Ahmad As-Sa'idi mengambil daripada guru beliau Asy-Syekh Aqilah atau Al-Uqailah. Asy-Syekh Aqilah atau Uqailah, beliau mengambil sanadnya daripada Asy-Syekh Hasan Al-Ujaimi. Asy-Syekh Hasan Al-Ujaimi, beliau mengambil sanadnya kepada Asy-Syekh Muhammad Al-Babili. Syekh Muhammad Al-Babili mengambil sanadnya daripada Syekh Salim As-Sanhuri. Syekh Salim As-Sanhuri mengambil sanadnya daripada Imam Ahli Sunnah wal Jamaah. Siapa yang menyambat beburdahan ini musyrik atau kafir atau kada boleh, berarti inya menyambati Imam Ahli Sunnah wal Jamaah. Siapa? Syekh Salim As-Sanhuri, guru beliau adalah Asy-Syekh Jalaluddin Al-Imam As-Suyuti. Abdurrahman As-Suyuti yang mengarang kitab Jalalain. Itu adalah imam ahli sunnah wal jamaah. Bebuhannya pun memakai kitab sidin. Menyambat kitab beburdahan kada boleh. Berarti bebuhannya menyambati sanad bebuhannya jua sampai kepada Al-Imam As-Suyuti. Al-Imam As-Suyuti mengambil daripada guru beliau Asy-Syaikh Asy-Syamni. Asy-Syaikh Asy-Syamni mengambil daripada Syekh Ali bin Abdullah Al-Hambali. Asy-Syaikh Ali bin Abdullah Al-Hambali, beliau mengambil sanadnya langsung daripada Izzuddin Ibnu Jama'ah. Izzuddin Ibnu Jama'ah ini termasuk daripada sultanul ulama di zamannya. Rajanya para ulama daripada ahli sunnah wal jamaah. Ayo, kami ini ada sanadnya. Sanadnya ini emang bersambung kepada bebuhan ahli imam ahli sunnah wal jamaah. Beliau langsung mengambil daripada sahibul Burdah, Syarafuddin Muhammad bin Said Al-Busiri. Alhamdulillah, kita mempunyai sanad. Yang mana beliau langsung sanadnya jua Syekh Muhammad Al-Busiri, sambung terus yang beliau amalkan, yang beliau karang, yang beliau sebarkan ilmu kada lain adalah ilmunya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita kawa istiqomah, mudah-mudahan kita selalu istiqomah dalam taat beribadah, mudah-mudahan kita mempunyai maqam di sisi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan kita mempunyai darajah yang tinggi di sisi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mulia di sisi Allah dan di sisi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, siapa yang bujur-bujur niatnya hadir untuk membantu majelisnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana aja yang emang bersanadkan kepada Sayyidina Muhammad, ya Allah, inginan ulun, keinginan kami semua, ya Allah, adalah sebuting. Ketika sakaratul maut, datangkan roh Sayyidina Muhammad. Amunnya sudah roh Sayyidina Muhammad itu datang, yang penting istiqomah hadir majelis. Amun sidin sudah datang, kada lain kecuali kita mendapatkan kesempurnaan mati dalam keadaan husnul khatimah. Apabila sudah ada Sayyidina Muhammad di dalam kubur, kada menutup kemungkinan kena bersama Sayyidina Muhammad jua di dalam syurganya Allah. Wa ala hadhihi niyah wa kama nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita buka majelis ini dengan mengucapkan bismillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nurika sari wa madadikal jari wa jama'na bihi fi kulli atwarina wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Salawat ini mengumpulkan kita dengan arwah atau ruhnya Sayyidina Muhammad sallallahu. Siapa yang mengamalkan salawat ini, nah, bagus ini salawat ini diamalkan, wa jama'na bihi. Kumpulkan kami, ya Allah, dengan Sayyidina Muhammad di mana aja tak? Fi kulli atwari, di setiap kondisi kami, ya Allah. Persatukan kami dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ada manfaatnya, insyaallah. Kita betahlil gasan ini arwah dan keluarga kita berataan, insyaallah. Mudah-mudahan mereka dapat rahmat daripada Allah. Rahmat seperti hujan turun, hujan lebat, ya Allah. Turunkan rahmat seperti hujan lebat ke dalam kubur-kubur mereka, ya Allah, dan kubur seluruh keluarga kami yang sudah meninggal dunia, ya Allah, dan wabil khusus mereka-mereka yang telah membantu, ya Allah, dalam majelis ilmu dan apa, majelis Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min yaumina hadza, mulai hari ini sampai ke Nabi Allah Adam, ya Allah, kirim pahala ini, ya Allah. Abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha.